Bro, kenceng ini menarik paketannya. Atau taunya lo, ge. Sedangkan gua lagi pada kencang begini. Ya udah duduk. Capek gua. Alah, ngilangin rezeki aja lu. Deh, nggak anak kepercayaan jasa. Capek gua. Emang kemarin lu ngirim kemana? No, ngirim ke kampung Gondok, bisa. Jih, kampung Gondok. Yang banyak reman ya itu mah. Lah, kenapa bang tahu? Ya tau lah, orang gua kemarin ngelindes sendal doang 25.000 di situ. Bisa bang, berarti sama kayak kita kemarin. Kita nih ngelindes keleci ayah 75.000 bayar. Barang jasa, kampung udah. Iya, di situ mah itu banyak preman di situ tuh. Iya. Makanya gua udah kagak mau nganter ke kampung Gondok, boro-boro untung malah buntung. Iya, gua kan sangok ini. Gimana udah tugas negara beginilah. Nggak bisa diinin handle. Udah gua berangkat tuh ya. Yaudah hati-hati. Gua berangkat tuh ya. Ya. Nah. Lihat nasi jalan gua habis. Waduh, kagak kena. Waduh, kayak anak yang kemarin tuh malakin gua. Waduh, terbalik ini. Bahaya ini. Aduh, kelompok reman itu yang kemarin. Gimana ini? Sono anak kunyit. Aduh, sini reman. Udah nggak apa-apa, gua terobos dah. Lewat mana gua? Ada jalan lagi. Sial tuh orang. Lewat-lewat saya. Nggak tau gua kali mah. Itu siapa emang, Dek? Wah, itu mah tukang paket yang kemarin. Yang kemarin kita kelepakin palanya. Ci. Iya kali itu dia. Lewat-lewat yang ngeloncong biasa. Panggil kagak? Panggil, Ci. Panggil, Dek. Woi, paket. Waduh, apalagi tuh orang mau manggil gua. Sini lu, ngendain jasa lu dipanggil lu. Gua sampai tongor lu. Sini kagak lu? Ci. Iya, Bang, iya, iya. Saya galak jasa. Mau apa, Bang? Sini lu. Oseh, sopan jasa lu lewat kampung gua lu. Nyonong-nyonong aja lu. Iya, Bang, maaf, Bang. Kita buru-buru, Bang. Maaf. Maaf, maaf. Lu kira lebaran, minta maaf. Ah, gua sampai congor lu biar bengkak. Baru juga lu bulan Rajab, rawat puasa, baru lu minta maaf. Tuh, baru minta maaf sama lu. Woi, udah sabar, sabar. Istighfar, ingat dosa. Aduh. Pen, tadi dia yang galak, Kri. Iya, ini lembek aja deh. Aduh. Astagfirullahaladzim. Makan pencarian lu tuh. Tukur, tabrak bosnya. Hah. Ih, maaf, Bang. Maaf ya, saya baru belajar. Waduh, waduh, enak-enakan lu ngeliatin ponakan gua. Ci, bangsa sundol. Lu lagi tukang paket ngapain melet-melet di situ? Udah kayak anjing aja. Iya, Po, ya, Po, ya. Pulang, pulang. Udah, ayo sini pulang. Ini motor kita gimana? Udah ntar cing lu yang bawa. Nggak ada nih cangcok orang nangka yang nggak ada kerjaannya. Udah pulang aja. Pak. Mau apa lu nanya-nanya? Kok? Kok ponakannya bedok jasa. Gua sampai kejeblos kecomberan sih ngelihatnya itu. Aduh. Waduh. Enak-enakan di situ. Tuh ponakan mah digodain sama preman. Malah nonton cemen ayah. Ini lu apa-apaan? Pala gua main engkuk-engkuk ayah. Ji, orang assalamualaikum apa? Kebiasaannya anak tangannya, pompong pala gua kayak pentol korek. Engkuk-engkuk ayah. Aduh, gimana? Ponakan digodain sama rombongan cangcorang nangka, dia main enak-enakan nonton TV. Udah sana motor ambil lah, awas lu kagak diambil juga lu. Makan gue sedan lo garam lu. Ya, gua ambil motor. Ngomel-ngomel aja, malu sama tetangga no. Tiap hari ngomel terus. Aduh. Gua mau dikasih makan sama garam atau gampang, gua beli lauk sono. Udah cepetan, ngomong aja. Biar kasih cepet aja, diem. Waduh, punya bini ngomel-ngomel aja. Emang siapa yang ngopenin emang ponakan gua? Belum tahu kali nama gua si Idin nih. Aduh. Ini dia rupanya motornya, 35 hari. Ini dia nih, ubel-ubelnya bertiga. Woi, siapa yang ngopen-ngopen ponakan gua? Ji, ponakan di mana nih? Nih motor ponakan gua yang biru, yang motor Beat. Beat. Ngomong ke Ica lu, akan nambah lu. Motor Beat. Tuh ngomong tuh, sama si Robert lu, berani nggak lu? Robert. Ini ada apa ini? Halo bang, ini kita mau ngambil motor ponakan kita. Loh, kuncinya lupa dikasih lagi. Aduh, anak kunyit lagi. Bahaya ini mah. Mau nggak mau kalau kemarin. Untungnya dah. Ji, kenapa bang motornya? Nggak tahu, nggak ngapa-ngapa. Nggak ngapa-ngapa sih didorong. Emang ngapa-ngapa, Tong? Bensin habis kali bang. Ji, dibilang kagak. Banyak kali kurang angin. Ji, ini anak retesin jasa, gue bilang kagak-kagak. Ji, lu kenapa, Jak? Ayo lu bang no, si Ojak nangis no. Ji, kenapa tuh anak? Malah dia nangis. Nah, begini nih jadi anak Bogo mah. Weh, Ji, ada apa itu? Ada apa bang? Suara anak kecil ngejengeng tuh. Iya, kayaknya mah ada ngejembrek-jembrek itu. Parah nih. Gawat dah ini mah dah. Weh, Tong, kenapa lu, Tong? Iya, weh, ayo. Weh, Tong. Weh, Tong, diam, weh, diam, weh. Diam, diam. Weh, Tong. Waduh, tukang paket lagi ayo ubul-ubulnya. Tuh, ada lah. Waduh, preman yang kemarin lagi, bahaya ini. Tuh, weh, anak orang lu, weh. Ini lagi, dia lagi. Ada lagi, Bang, lu. Bang, kagak, Bang. Bang, ngapain lu? Bang, oi. Bang, ih, Bang.